Ngidang. Mémén cainé kadén nak jaba. Jaba mula. Lén cara mémén beliné nak ménak. Wih. Iya, nak ménak mémén beliné. Ménak apa? Méméné ngadut panak. Bah. Janda mémén beliné. Oh, berarti janda ketemu duda gitu. Cocok apa? Nyak apa? Ini cara cai. Ajak dini ngaturang ayah. Ngobo tani kelén kéné méh sing nawang apa. Yén beli bala ya. Wibawa beli. Wih, mabet dueg nih. Yé, anda survei membuktikan berapa ini? Tes kok. Dueg? Yé. Nah, nah. Nah, nah. Nah. Arcék jani. Nah, nah. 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 Nah, yé. Cih. Nah, nah. Ah, ada cicing dadi papat nih. Ada cicing papat. Aduh, sing mai cicingé. Hah? Ada cicing papat. Oh, ada cicing papat gitu. Ujang orang cicing mai. Men cai orang ada cicing papat gitu. Oh, ada kamu. Ada cicing papat. Ada cicing papat. Lah, ini. Oh, itu? Ada cicing papat. Malaib dua, kuda nu? Dah dua. Dua kurang dua, empat kurang dua sih dua. Anak cicingnya tuh ada di tempat dia. Itu apa? Wuh, cai kambing nih. Beli matakon ini. Hah? Lakar ka Bringkit saudagaré ngaba kambing. Ngaba kambing? Negakin keri. Negakin keri. Keri. Kambingnya papat. Papat. No. Ubuk itu pengkolan nih. Pengkolan. Kuda batis kambing. Woi, bukan. Putus. Apa putus kambing papat putus pada dua ya batis. Cih, ada amputasi nih. Ah, bukan cai. Man kuda. Ada kambing papat. Papat. Oh, pengkolan kuda batis nih. Papat, papat. Dulungin gue sentene sing tamat SD nih. Kuda, kuda. Empat kali empat. Empat kali empat, 16. Salah. Men? 15 batis nih. Ujang itu. Yo pengkolan ngene apa sih gini? Beli aja sih aja mana. Nah, suami teka-teki sini. Nah, nah. Nah, baru nunggu ngedang. Nah. Ada. Yén sampi mara kelod, ija ikut nih. Mara kelod aja, oh, kéné yo. Beli. Tangen, tangen. Mungkin, beli. Mungkin kéné yo. Beli. Beli. Men yén sampi dija ikut nih, men mara aja. Dija nih. Ada ikut di Mas. Wuh. Saya baru pakai tuh. Aku bu. Ya, kan meluasan itu tadi. Sing ada sampi ané ikutné dija. Yén dijité kénkén naon meju. Pasti urjitné ngoyong. Jadi ben beli lah pertanyaan. Ada kolam 10 meter. Kolam 10 meter pun gedé saja. Ada lantas katak. Katak. Sekali melompat 2 meter. Berapa kali dia melompat supaya sampai di sana? Dua, 10 meter. 2 meter. Ping lima. Salah. Man? Ping pindo. Ujar. Makecau cetok kan lari nak tahu. Tadi ping makecau ping sih. Tidak mau lengah. Nah, nah, ada ping sih. Nah. Nih, iya nak kolok, kénkén carané meli sikat gigi. Tulisan. Oh, sing ada tulisan. Om Swastiastu yang terhormat datang. Oh, sing. Oh, sing. Kénkén cara meli sikat gigi. Oh. Tuh ya. Gopan céné jalan bojong lemah lunak. Ini coba kenyam sih. Makenyam, mana ku? Tulen jalan jet lupa jenang céné. Wah. Tuni musuh keter ayu cuma cada apa ada cuma kudus. Dani jeg jet lupa. Apa, Ben? Ada, Ben, pertanyaan? Magending ya lah. Magending. Oh, magending. Ngeloncatin pintu. Makita mulih jani kelu-kelu. Ada papané palu. Ah. Galak bapaknya nih. Men beli meloncat awak gedé, gedé sidang meloncat. Men rubuh pintu lagi. Oh, men kar menain. Ah. Iya. Atlion tiang ngapel subuh selikan. Ngabut tuak duang galon, bapané punya mencuti paon. Ada. Udah mulai jelek. Kalau nak punya, kasih tahu dija yo. Boh. Kan tekan ini. Ini pohon. Kalau ada sugra Ida Dané tiang ten uling ring Pura Bali. Nah, sik, nak perlu iraga Bali pang nawang sor singgih basa basi. Randa. Begitu. Lakar usan muput ini. Tedun. Mara menjekan gitu. Hah? Tolih cang. Apa nih? Matan batisné misi tain. Oh, di zamanné matan batis gitu. Aduh, matan batisné misi tain. Cécék, ada ngora paling kena. Aduh, oh, kéné berarti. Nunas sugra Ratu Betara. Punika penyingakan cokor. Ah. Penyingakan cokor. Men matan batis. Penyingakan cokor. Masa cokor penyingakan? Ah. Masa gitu? Saya nuwun jadi. Emang kéngkén? Kéngkén sebenarnya bahasa halusnya. Tuh sing kawan. Oh, pancén yén matan batis, sorry, Bu. Ah. Yén matan batis, bahasa halusné socan suku. Oh, socan. Nah, wegang, Ratu Betara, socan sukuné madaging bacin. Oké. Tuh, sebenar. Gitu sebenarnya. Kemudian tuh, Madé, pesuang ragan Madé né Madé.